Täna lõpustavad siin lapsi kaks klouni ja lapsi on siin ikka hästi palju, nagu on näha, sest et Kopli pargis on ka suur mänguväljak ja lapsed tulevad sinna hommikul, aga tulid loomulikult ka juurde, kuuldes muusikat ja nähes, et siin midagi toimub. Laste hommikud on selline tore üritus. Lastele. Nii siit kandimine tea, võibolla on kuskilt kaugemaltki tulnud siia jalutama. Need on olnud nüüd juulikuus nädal tagasi ja siis kaks nädalat, nii et alates 9. juulist, siis oli 16. ja täna on siis viimane. Õhtuti on olnud pargi kontsert, no täna õhtul siis loomulikult siin ka. Tere tulemast!